Penutupan Jalan Kelayan A Banjarmasin akan dilaksanakan pada 21 Oktober 2024. Penutupan jalan dari kawasan RT 02 sampai RT 06 Kelayan A Luar ini dilakukan hingga tuntung proses pembenahan jembatan. Terkait kondisi aliran banyu sungai di bawahnya kada lancar mengalir ke Sungai Kelayan dari Sungai Ganal, begitu pula sebaliknya. Penutupan Jalan Kelayan A Banjarmasin akan dilaksanakan pada 21 Oktober 2024. Ini terlihat dari papan pemberitahuan yang dipasang oleh Dinas PUPR Banjarmasin, tepat berada di depan kawasan Jalan Kelayan A Banjarmasin. Penutupan jalan dari kawasan RT 02 sampai RT 06 Kelayan A Luar ini dilakukan hingga tuntung proses pembenahan jembatan. Terkait kondisi aliran banyu sungai di bawahnya kada lancar mengalir ke Sungai Kelayan dari Sungai Ganal, begitu pula sebaliknya. Sebagian warga Kelayan A Banjarmasin ada nang menolak terkait penutupan sementara jalan tersebut, lantaran akan berdampak pada aktivitas warga, terutama mereka nang bajualan makanan wan minuman. Ketua LSM Forum Rakyat Peduli Bangsa wan Negara Kalimantan Selatan, Din Jaya, nang merupakan warga Gang Cendrawasih Kelayan A Banjarmasin, wayah ditakuni Prima TV kamarian Jumat 18 Oktober 2024 menyatakan sangat mendukung dengan adanya pembenahan jembatan demi kelancaran aliran sungai di bawah jembatan tersebut. Menurut Din Jaya, Jalan Kelayan A merupakan jalan utama yang digunakan warga dikarenakan di kawasan ini terdapat banyak sarana pendidikan mulai dari TK, PAUD, SD hingga SMP. Namun Din Jaya berharap warga bisa mendukung rencana pembenahan jembatan ini karena warga masih bisa melewati kawasan Kelayan B untuk menuju Kelayan A. Masalah perbaikan jembatan atau pembangunan jembatan baru, kita sangat mendukung. Nah, sepanjang tidak merugikan masyarakat, sepanjang tidak menghambat arus lalu lintas masyarakat. Umpamanya untuk sekolah, kan itu masih ada jalan alternatif untuk jalan kaki. Namun kalau untuk yang punya kendaraan kan bisa mutar. Sementara, bukan selamanya, sementara. Jadi ini kami kira program pemerintah ini untuk kepentingan kita warga Kelayan juga. Bukan artinya merugikan Kelayan. Dengan adanya jembatan itu nantinya kan memperlancar arus lalu lintas agar tidak ada lagi, apa namanya, kemacetan dan membuat jalan nyaman. Nah, itulah kira-kira yang kami menghimbau kepada masyarakat memaklumi masalah ini. Karena kalau untuk yang jualan, kami kira pembeli itu bisa aja jalan kaki, meletakkan umpamanya dari luar, meletakkan kendaraan kan di sebelah sana bisa dulu. Jalan kaki sedikit aja. Nah, dari sebelah sini kan kada ada hambatan. Dari untuk Kelayan dalam ke Kelayan luar nggak ada hambatan. Din Jaya berharap proses pengerjaan jembatan berjalan dengan lancar wan tuntungnya sesuai dengan waktu nang telah ditentukan.